Banget, aku dapat koin sama permen kopi kos. Sekali lagi ya, soalnya aku dapat koin. Belum keluar. Oh, ini udah dapat kopi kos sama karet. Oke, kita tukar, langsung aja tukar ke mbaknya deh. Oke, kita lanjut aja. Nih, kita tukar ke mesin permen. Mau ambil koin. Masuk. Putar. Dapat permen.